Minuman habis ini. Duit dak katik. Cak mano lah nyari duit ni? Oh iyo, tekolah ke Rio tu lah, bujang anak sikok itu banyak dio duit eh. Kito cari. Sally nih. Memang cewek idaman aku nian, oi dah. Pengen lah dapetin dio nih, tapi cak mano eh? Assalamualaikum. Oi, bujang anak sikok. Waalaikumsalam. Aduh, duduk, duduk, duduk. Wah, apo lokaknyo ni? Katik lokak, ngapo? Ado lokak apo kau? Kalu be, aku nak njuk duit. Lokak dah. Nak duit dulu lah. Habis lah, minuman lah. Mabok pula. Uji kabar kamu nak deketi Sally? Iyo nah, tapi aku bingung caronyo cak mano lah. Aku ni ado ide. Cuman tau lah dewek jo, ide ni mahal. Harus ado ini, yo dak? Seberapo mahal nian ide kau tu? Pendek baconyo, tapi jangan dak bejadian. Ai, gampang lah itu. Pai. Pai. Oh, lagi dulu, lagi dulu, lagi dulu. Minta lagi. Apo itu jo? Ayo. Selo. Pai. Oi, oi, minta duit aku, cepet lah. Katik aku duit. Ai, au, cepet lah, mano. Perikso ku mbek galo, eh. Eh, cepet lah. Iyo, katik duit. Apo dio kau? Kalu berani jangan samo betino, samo lanang nah. Nah, kau melok urusan aku. Ni tanah aku, kau nak apo ngurusin? Oi, kau ni. Walah, ada apa ini ribut-ribut? Ini lah Pak Lurah, dio berani samo cewek bae. Oh, ndak boleh. Kan bukannyo kamu yang nyuruh tadi. Kan ide dari kau. Kan kau kasih duit, cak mano ini, ah? Oh, aku udah paham ini ceritanya. Emang, Dek, hidup itu harus bermanfaat bagi orang lain. Iya. Tapi ndak boleh jugo cak ini caronyo. Paham? Paham. Yo wes, silakan baku hantam lagi. Oke, Pak Lurah. Lanjut. Oh, jadi ini cuma settingan? Oh, jelas. Berapo kau dibayar? 100, 200? 100. Kubayar kau duo kali lipat. Geboki dio. Wah, kulanjak ke dio.